5. Bongani inyana wenkosi umthombo wobomi nenceba. Bongani unyana wentombi ogazi lakhe laphalele laboni. Sidumisa wena mdali nomsindisi. Sidumisa wena Nkosi oyingcwele. Wena inhloko yamabandla onke. Wena nguwe wedwa ongunaphakade. 105. Bongani.
etempeleni yakhe engcwele ibandla liyakuthi malithuthe ebusweni bakhe lonke ihlabathi. Zani siqubule siqobe phambi komenzi wethu uYehova ibandla ngenhliziyo ezihlambulukileyo. Usivule imilomo yethu ibandla imilomo yethu yakudumisa wena. Singahlala phansi. Kuneleyo besokufumaneka bize neYehova esekufuphi. Kona mandonga wena othenge lithuba wasipha Nkosi itafula lakho nenxeba yakho kuba sithi nganhliziyo nye sivakalisa imithandazo yethu sihlangene njengoko uthembisileyo papa ukuhlangana khona ababini nabathathu ngegama lakho wena Nkosi yakubenzela izicelo zakho zizawusebenzela Nkosi zizangazelelo nezicelo zabakhonzi bakho njengoko bafaneleyo. Usiphe kwelizwe uyazi inyaniso yakho nakwelizayo usiphe ubomi. Amen. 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 Sihleli phansi singaphakama. Oh sindie kodwa kusasa nje Nkosi siza kuwe kuba wena Nkosi uThixo onenxeba engazange phela omanulanda njalo emkhondweni wethu sinike ke Nkosi inhliziyo ezihlambulukileyo
ulukuze enkosini sinze phambi kwetrone yakho yobabalo singenakuxhaphasa ngesono. Amen, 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 yeah. Wasiqinisekisa ngoYesu Kristu unyana wakho bankosatshaka bakho abasakubalahla kananjalo abaguqukayo abamoya utyumkileyo babe bonke abakhonzi bakho abakhoyo apha bazohlwa kunene kananjalo bekholwa ukuba ilizwi lakho lokubaqinisekisa uba ngolu xesha balifumene inkosi uxolelo lwakho. Siza ke nkosi phambi kwakho sivuma ukuba senza ngakakuhle kodwa nkosi siyabulela ukuba wena ubuthixo unganasilandu. Amen, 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 amen. Yakusifundo sokuqala masithathe uYesu 1:4, 14.
sikwincwadi yendumiso ngamashumi amabini anesihlanu saze ke safunda verses 1 to 10. Ngoku ke siya kwisifundo sethu sesibini incwadi kaMprofethi uIsaya isahluko samashumi anesithathu. Ngenxa yokonga amaxesha sizawuqala esikweni, sizawuthatha u-18 sime phaya ku-19. Incwadi kaMprofethi Isaya, Isaiah chapter 43. We shall read verses 18 to 19. Yafunda ke utsho ukuthi musakukhumbula izinto zangaphambili, ningazikhathalele zamandulo. Yabonani ndakwenza into entsha utshule ngoku ninyabuyazi nene ndakwenza indlela entanga imilambo enkangala noma yabanda siyakudumisa Thixo.